dam lonang, don charchim along. Bang 41 amonit haladak dhorok ron nai ahutsi haladak thilotlo. Ron ahut hala Dimasa ron ahutsi hadak thikriplo pulo. Halabangso aphan ke monit atum ardi pipik. Achiklo jonvang, mane aningkanvang tame la 17 lo pulo tangte, mane milur chekaidun chonpro, mane chekaidunde. Lapen ilitum langdam lonang, dhoro ilitum a Karbi Anglong along hem, mane district nangvanpi. Alangli ke Karbi Anglong aphan nongne si nangvanpilo, district nangvanpilo, Semson Sing Ingti. Sitame alangliphan ke monit atum kachikimo dam komhe, alangli kithi arni. Kopi pusi chikimo dundedetlo. Karbi Anglong aphan nongme nangvanpi-et ta alangliphan ke ardi pipe. Seta hala Thamba Abe kithi, Thamba Abe pu nangkok he, ron ahut kithi ahut abang aphan abang ke kosonlo, achiklo aningkanvang ta milur methek chekaidunde. Ta hala Karbi Anglong district nangvanpivek amonit aphan abang ke hala Arleng ethe atum sitame milur chekaidunde, ardi pipe. Nangli ahin pen pilo puji. Laso aputhak. Chorolo, nang labangso alam aputhak nangkarju apot lapen la netum a channel along kelang korte ingjir an aphan tame ning kangsam kardom chipilo, kardom. Ahoklo, Charchim Prisek along alamthe si alangli nangarjupo, labangso Charchim Prisek along alamthe. Hadak bang 40 amonit kithidun pu aputhak apotsi non chilot pen an aningkan angbong ta kulatum aphan adin arni nanglelo te chikimo dam dodo. Labangso alam akachikimo dam heno pupupe mepiklo. Sita aru aningkanvang akachikimo ke kopi apotsi kachikimolo. Neli kachini ateng pute akarjong ha sining angsong aning aparong yep ha. Akarjong chomrong me chomrong su pulo, isi atum Christian atum pulo sining reng me pulo. Paleji aphan. Lake paleji aphan le putangte Karbi kurphor ata kachinidam nangji abang ke kenangsot. Amena mena dhorom dorep apot. Isi lake piloma Karbi Honghari atum pulotangte latum amen pen ajok latum aphan karhi karje mane ho chumangkan pu hedi labangso kan pino arhi arje non ha chomrong me chomrong so kepele dunji aphan la klempi dano. Lapen nang Christian atum lason dak thaklo karjong sining reng me kepeleji aphan. La klempi dano arnisi bak labangso akam na program ningkan isi bak ekdom enpi ra arhi dun. La arhi he arje je dak milur kai dun re chot buke karjong ta ning ta rong re sining reng me ta le dunde lapen ha chomrong sopi ta le dunde. Chomrong me keleji aphan ne pung te arhi arje no. Lapu-an ilitum Karbi Anglong la council asor ta aningkanvang kachikimo anparta dak kachikimo ra chokali avelo apotsi alangtum akarjong aphansi tum dorkarlo. Alangtum akarjong aning apangsamji, alangtum akarjong hadak do reng me thak reng me kepelongji aphan pulotangte la arhi arje dano. Lasi labang 41 aphan chikimo ra chot kalilang. Kachikimo arjuiji putangte dopiklo. Arlo kedo atum asong ahut ta ko-an akorte angjir ne thidun-etlo. Ako la arlo atum at, arlo kedo atum asong amat ta thipiklo lapen halabangso ahut la army police atum nangkachenek thap nangkenek thap. Lata dopik la hisap si un-e. Ha ASDC akai ahut pen ta chithenglam chichoklam puta khei ajoine pu pulo, Hemprek ajoine pu pulo. Lake lakha si un-e. Neli inut kamatha dam ateng pulotangte. Sita kenangsot kenangsot to la chikimo vekvekji pu atum aphan ma ahoklo atum lake compulsory nangvekpo pu atum aphan to pangrum pangsom ra arhi arje dano. Neli pomji abang ke lahenlo. La-an pulotangte la leke ha chomrong me chomrong so itum aron atang pen kepeleji aphan ingthum. Karni nangji an, kala keklem kedam nangji an, angdeng anghoi an klempi lapmon. Majok a council kedo ahut non setame hala klemdet nangji apotlo. Aningkanvang kachikimo ra chot le pute kachikimoji amonit ke ik masi un-elo. Son thak apap apun avepin pen kethinang atumsi ong lang. Lata chok-iklo. Lasi ahoklo mo pen itum a iliphu Semson Sing Ingti alam ta le. Iliphu Semson Sing Ingti aphan ke chekimo vangve, labangso kethi arni ke chekimo vangve pu ake-ongdung amonit atum ningje abang dolo. Hala ta ahok alam. Non itum Karbi Anglong district, Karbi Anglong pu kaningje hur, labangso kevanpi lok angbong pen ta ako itum chehili sai lang dak. Chon phro, chon jam lang. Sita labangso kechon iphro longpop. Lam kachehelai kechon iphro longpop, la-an ko-an kachehili chepat kelong-i ta. Iliphu Semson Sing Ingti kachepeduk kachepalakang. Alangli ang-imu pen keklemkang alamsi itum labangso aphuthak alongsi itum kon puta rengbomlo. Tangte alangli thilolo. Alangli kethi arni aphan kachekimo alon kepi pu ave pu monit pe ili Karbi atum penang an kepu damnang do. Sita lake do ave sita alangliphan arhi-elo ne arhi-he lang ne. Neli aning vang kachekimo anparta neli ke ahoklo. Itum akarjong aphansi kematha dam pulo. Karjong pulote alangli iliphu Semson Sing Ingti ta aphan ta arhi longle lang pute alangliphan ta arhi nangpo. Kenangsotlo. Lasi neli pudamji abang ke la kadokave akam angbong pen aningkanvang kachekimo gari bhara sara kopilo ne melur methek la kachingrum arni kemam pen ali avepin lang. Alangtum aphan arhi arje nangji. Alangtum aphan aron ateng. Ha, sining ring me kepeleji aphan. Ha, konane chomrong me chomrongso pu kepeleji aphan. Ilitum ning theklong pen ning chepangsam ke halabangso aron keklem henlo. Labangso le klem pulo tangte aningkanvang kachekimo anparta halabangso ili ining kachepangsamdun hala themu chadi. To neli pini ke la Charchim Prisek along alamthe bang kerai si amonit atum apap apun ave, akai kejang nang alamsi neli, ili netum chethan damlo. Lasi ahoklo. Alangtum akarjong ta le nangji lapen la-an le ke-en dam-etji le pute adai areng kavepin atum kethi dopik lang. ASDC ahut pen nangchebong nangchingchek nangkecheng ke non ko-an un-e ju. Arlo do song pen ili pon do di. Latum ta Hemprek ajoine si keja atum si kechokche chotlo. Ko-an un-e ne iso pen ingjir pen atum anta halabangso kachesong along dodunlo. Adhek halabangso arlo do asong atum anta thilo. Adhek rong aso atum labangso amen pen ajok kethi nang atum dopik lang, non ta do-o lang jo. Dak netum angbong do, netum Duar Bagori. Duar Bagori arat atum ta halabangso amen ahut, halabangso apor ahut, ene ene monit kejoi. Alangtum amoi kepathikang ta dolo, army police atum kepathikang ta dolo. Lahelo. Accha lahai atum ke ene ene akejoi pensi kethilo. Ante halatum aphanta chekimo memelo un-e lake. Lasi ahok kenangsot pangrum pangsom-et pen angbong latum aphan kenangvek pule pute arhi arje pinut. Neli inut kepudamji abang ke Engleng sangho. Neli inut ning amatha alam nang arju mati di. Neli inut ning amatha ateng le pute latum aphan chomrong me chomrongso lapen itum Christian atum ta pulo sining ring me kepeleji aphan abang apor arni la kadokave klempi peme non, arhi non, arje non, neli ke la-an vel. To. Tangte alangli ahin pen pini labangso aphuthak klardak pen nanglitum aphan pachinilo, lasi kechokche don seme nelitum aphan diya ponnon, lapen ansose lapuson le thak pregam pregam alam kachihut chiput, kachingki kachethan kevang thubomji aphan nanglitum ahin seme like, subscribe lapen comment nangtum ardi nangpidun tha pusi nelitum ahin pen chiningrilo. Kardom.